También Lustig, en vista del caos imperante, ruendo en Fel 2002 del, nos hemos visto en la necesidad de asumir el poder. Altero, lo haremos con responsabilidad, culpies trans, procurando tener la mano firme para evitar que surja el terrorismo. Rasto, crosto, siendro, y para reconstituir la economía del reino que hasta ahora ha sido gastada alegremente.
rasto, crosto, siembro. Nada, jamás vi que entraras en la sala del trono. Nunca vi que tomaras posesión del trono, y menos aún que dieras ningún discurso, ¿no, señor? No, y así hubiera visto y oído todo eso. Jamás diré nada. Alma, gestumaciento, crostaciento, más te vale que no hayas visto nada ni oído nada. Sí, señor. Poderoso señor, seré una tumba. Bras, crostaciento, más te vale, más te vale. Yo soy el bufón del rey. Y a mí nadie me amenaza, menos aún un funcionario de tercera categoría que además, según se ve, tiene muy torcidas intenciones. Me agradece que todavía no he tomado todas mis medidas. ¿Qué haces, vacío? ¡Casto siento, masto siento! ¡Pobre casa! ¡No! ¡Espera! ¡Espera! De la corte. Por ahora, no hemos visto ni oído nada.
los conviene. Yo tengo un plan. Entonces confiaremos en ti. Desde luego, pueden confiar en ti. Pero eso sí, esperamos noticias próximas, no tardes. Pueden confiar en ti. Muy bien, y bueno, cuéntame todas las maravillas. ¿Será que requieres algo de mí, señor? Basilio. Ah, Basilio. Ah, Basilio. Procúrame una taza grande de té. Bien cargado, Basilio. Una taza grande para tu rey. Una taza, Basilio. No. Lo siento. No. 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 Hace poco tiempo has tomado el único té que está permitido. Después te pones a temblar como hoja al viento. No es no para Basilio. ¿Qué te cuesta? Una tacita, una pequeña, miserable tacita de té. Sí, Basilio, sí. Vaya miserable. Vaya miserable. No. ¡Aguárteme, señor! ¡No! ¡No es no! ¡Vaya necedad! ¡No es no! ¡Ah! ¡Miserable! ¡Miserable! ¡Gusano! ¡Ten subordinas ante tu rey! ¡Peor para vos! ¡Dispongo que te corten la cabeza mañana, aunque llueva! No verás el próximo amanecer. Y es mi última palabra. Palabra de rey. Oh, ley. Ley, dura ley. Dura ley, señor. Para un pobre servidor. Pero has dicho mi última palabra. Sea pues, no hay ocasión más propicia. Va a ser tu última palabra, señor. Oh, Basilio, Basilio, Basilio. No, Basilio, no. Basilio, ¿a qué extremo pasas? ¿Qué te sucede? No, tú sabes que es una broma, Basilio, no. No, Basilio, no. No, Basilio. ¡Gente, Basilio! ¿A qué extremo pasas? ¡Basilio! ¡Basilio! Esta tendrá por baile tu corazón y lo dice tu nuevo rey. ¡Oh, no! ¡Me has matado! ¡Petrungo! ¡Guardia! ¡A mí! ¡Ay! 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 ¡Ah! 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 ¡Qué triste forma de morir tienen los hombres, señor! Pero bueno, estás listo para disfrutar del paraíso. ¡Ah! Y tus cocodrilos tienen hambre. No es sino cuestión de abrir este ventanuco y... ¡plash! ¡Glu, glu, glu, glu!
al rey muerto. Rey puesto. Malgando. Justamente, Astor Malgando. Las perniciosas las cociendo a vuestro vuestro miento, mienticista. Astor Malgando. Astor Malgando. Astor Malgando, frando sondo de la historia. Dame triesa, que donde piala. No son sino unas cuantas palabras deshilachadas, nada más. Las esquinas engañarme. Petrunga, Petrunga, tu vida depende ahora única y exclusivamente de ti, Petrungo. De ti depende. Thank you.
cuartel a Tepic. En beneficio de todos. En permanente conciliación con nuestra realidad. Sin desentendernos de la miseria que es cierto cunde en medio de las ciudades y campos. Los ponidos se ante a Petrisque la tetuare quitatista. Personas mendicantes sin recurso alguno, pero que con ese pretexto quieren instaurar el caos y sembrar el terrorismo. Para redimir el reino, ser consecuentes con la historia. Dreste, peste y estete. Porque todo intento de insurgencia y de subversión tendrá que ser aplastado con la fuerza de nuestro deber y con la fuerza de nuestras armas. Felizmente, contamos con el apoyo de nuestros aliados y protectores que nos darán las herramientas necesarias y no permitastil urmurgestón costor tiesto sus consejos y directivas. ¡Vivan los símbolos de nuestra monarquía! ¡Viva nuestro reinado que hoy se instaura! Tra tre trin, tutti mandini. Salve, majestad. Oh, perdonen, comandolo. Oigan de esto, gran presagio. En ustedes confiamos. Hagan lo que tengan que hacer. El asunto es acabar con todo foco de subversión. Con todo foco de subversión. ¡Gusto plenium! ¡Gusto plenium! Nosotros estamos muy contentos de que confían en nosotros. ¡Gusto plenium! ¿En ustedes confiamos? ¿En ustedes? Otros confían.
partes. Muertos por todas partes. Muertos por todas partes. Muertos por todas partes. ¿Qué son estos lamentos? ¿Qué son estos lamentos? ¿Premonitorios de rebelión? ¡Ah! ¡Peor para ellos! ¡Peor para ellos! ¡Peor para ellos! ¡Felizmente! El rey confía en nosotros. Peor para ellos. Peor para ellos. Todos se enojan. Tú también, tú también. Creo, Husindam. Yo estoy convencido de que... ¡Manda fuego, Justin! ¿Crees que el tiempo se oculta, don Sueldo? ¡Sueldo! ¡Es Sueldo, Aniceta! ¡Aniceto! Justin Custoro, ¿dónde estabas, querida? ¿Cómo fus, Justin? ¡He visto todo! Y tengo información de todo lo ocurrido. Estoy tan avergonzada. Oh, restituentis. Te estábamos buscando, querida. Justin, Justin, mil dosto. Me estaban buscando, sí, les creo. Renzo ha venido. Todos estamos mortificados, pero es que era necesario. Estamos como atesorando papeles, recorriendo por un nuevo universo que tiene un diseño distinto. Sus rendu alcance. Si ya habíamos acordado, no hay de qué lamentarse. Los asaltos que se cometen no están relacionados. Y el corazón es parte de este diseño, querida. Alden, Justin, Alden, querida, prestando riesgo. Fue brutal e innecesario. Había mujeres, niños, hasta ancianos. Todo fue indiscriminado, fue brutal. Ensangrentados quedaron los caminos. Oh, hay que abandonar los episodios. Pensar de otra manera. Pudo haber pasado al revés, ¿no? Y ahora no tendrías de qué lamentarte. ¡Falrendas! Hay que tener un grado de conmiseración con la gente. ¡Oh, no es suerte! ¡Mira quién habla! Así que tú hubieras obrado distinto, ¿no? Tú que eres dueño de tanta tolerancia y sagacidad. No me hagas reír, carnicero. Si furga de esto, atención. Los pasos que luego des serán pedazos de pueblos sublevados que consumirán las llamas y las cenizas para perpetuar la memoria que se esparcirá en el aire. Entonces, sí será otro el diseño del mundo. Terillus Medium, el poder debe sustentarse con rigor. De otra forma no hay orden ni se puede avanzar. Es lo que debes comprender. Definitivamente el tiempo ocultará tantas cosas que... ¡Bras, Partuendo! Nuestro rey tiene razón. Hay que continuar. Vamos. No lo veo, Justin. Ojalá no se agote la tarde y se agiten los sentidos. Calma, calma. El tiempo pasa. El dolor se esfuma, se va.
cuidado con lo que haces, Petrungo. No vayas a cometer estupideces. Tu vida depende únicamente de ti, Petrungo, de ti depende. No se preocupe, Su Majestad. Yo y los ejércitos estamos a su servicio. Prestar la voz para dejar escapar lo que uno está dispuesto a decir con toda la dulzura. La aurora boreal ha dado estas señales. Las nieves del norte se caen y el arco iris llora con ellas. El mundo se ha falsificado más en los últimos instantes. Se paraliza el corazón por el miedo. Los petirrojos ya no tienen flores. Enjaulados, se hacen añicos en sus partes. El ruiseñor ya no canta, porque no hay alquiler de sonidos ni de espejos que devuelvan otro misterio que no sea el que contamos. Se hunde todo. Hay un niño desolado, apenas humedecido los ojos, ya sin llanto, igual que todos. El tiempo ya tomó sus precauciones. Las mujeres habitando las desdichas, en sus ojos, ya sin llanto, igual que todos, igual que todos. Se viene el viento y sus temores, con ojos que no podemos olvidar, igual que todos. Los cadáveres, tirados en las calles, ¿dónde han muerto y por qué? Mujeres con lágrimas en sus ojos, corrían a reconocer los cadáveres de sus esposos, padres, hijos, hermanos. Los cadáveres mutilados. Los cadáveres arrastrados. Los cadáveres colgados de los garfios del matadero municipal. Por las axilas, por las barbas, por los costillares. Hincados de picas, los cadáveres hincados de tridentes y hiedos. Las mujeres obligadas a correr desnudas por las calles a bayonetazos. Los obreros ametrallados en masa, con música de bandas militares y alegría de cornetas. Un pájaro no acierta a explicarse por qué se quedó colgado de esa viga, que era de una casa que ya no existe. Fue destruida porque una bomba que vino del cielo la demolió, matando a los que en ella vivían: un padre, una madre, tres niños, sus hijos. Es la ruina. Los mismos cuerpos muertos, las mismas casas destruidas. Es una vivencia compartida. Si hay que profesar una creencia, no es la mirada del dolor de los demás lo que susurra. En los ojos se afirma el horror y se exhibe la miseria de los hombres. Ser espectador de calamidades fractura la existencia. A los agonizantes nos duelen los oídos. Se desafina el sol en este disloque que el mundo sufre, y los árboles y las plantas todas se lastiman en las aguas de los ríos
y en la boca triste de los niños. Flores impasibles, luego de los golpes propinados. Colores devueltos sin el reflejo de una mirada, como cuadros congelados que devuelven los vestidos sin memoria. Igual que todos. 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 ¿Qué quieren ahora? ¿Quieren malgado fundura, sin otra consideración sino la de inventar esta historia? Bras para tu endocrosto centro, otra vez la nación sin respuesta, carta justa, vasto dientro, ensangrentada, sin de sentido. Col, gran yuftín, tosni rotan, se ha precipitado un concierto. Tiempos, tiempos afuerzando. Se hacen especulaciones. Los tales adelantos rápidos nos ponen frente a la rapacidad de los hombres. Creemos comprender el curso del mundo. Sin embargo, de nuevo, las esquirlas en la carne. Las pernicios arlostino. No solo queremos urdir la trama de esta historia, duendo en fatidna gantostoria, con una inquietud sin nombre. Duran torful tilda, las palabras se activan, se despliegan, explotan y esparcen las esquirlas. Tu celdor galmo en forgan, que hacen el intento de apoderarse del hombre, o lo que queda de él, froto calamisto duendo por elgan. Y otra vez, las esquirlas en la carne, los paruengo nunca estropiendo. No se ha atenuado el peligro, más bien se acrecienta desafiante. Falsas esas posturas, aparecidas desde la mentira. Frando sondo. Los dictados eran al azar. Solo había que empezar diciendo algo. ¡Ah! Si tienes ambición, temeroso este comienzo. ¡Ah! Más lo que esperamos. No nos llega fácil. Unas largas y ostentosas frases. Se caminan dejando huellas. Se entrecortan apoderadas de excesos. Brandos, tú, murtento, calmino.
repisadas por los escrúpulos y repetidas, devueltas con culpas repentinas. Pastor Corniciento, no hay oficio ni ceremonia. Solo la constatación de este tiempo. Quizá debamos recurrir a la Santa Madre Iglesia. Ella a través de la historia ha dado las respuestas. ¿Quién ha marcado esta cifra? ¿Quién tiene la culpa? Todo está perdido. ¿Qué quieren los nuevos huéspedes de palacio? Manos con alistados dedos que nos señalan. Roto el aire en el pulmón desvencijado. Se prepara la inclemencia. Nos quedamos muertos de esperanza. No hay esperanza. Se devuelve el dolor en el mismo costado. Y el desamparo aparece como de costumbre. El agua se va llorando, llevando a los débiles y ofendidos. Sin amor. Sin amor. Sin amor. Sin amor. Los más astutos comienzan diciendo bondades para a continuación proferir golpes con estallidos de violencia. Se detendrán las palabras, no importa dónde, para huir de la angustia. Una mínima alerta, un pequeño indicio. Cualquier cosa menos el silencio. Perdidos, exiliados en nuestro propio país, este país nuestro que tanto promete y al que tanto amamos. Hemos de paliar los dolores de este camino, con los ojos puestos en el alma, para renovar los tristes huesos encontrados. Estamos convalecientes, luego de los golpes propinados. Se afirman nuestras tierras en la decisión del hueso. Se debe reinventar al hombre con caricias distintas. Un atisbo de luz empuja como dando paso a un sol tibio que merodea la piel del ser y sus designios. Ríos sonoros, palpitando piedras en el confín para dotarles de un color de plata que mucho se parece al canto. Pero cuidado, está merodeando la iglesia para el próximo asalto. Thank you.
Segundo crosto centro. Basilio. Su santidad. Gregorio I. El Papa. ¿Cómo estás? En ninguna de mis pesadillas aparecía un bufón encaramado en el trono. Basilio. Basilio. Basilio ya no existe. Sin embargo, debo recordar a su eminencia que ser bufón es una profesión muy digna. La clase de cómico que provoca masacres como si fueran chiste. Trastre, trindus, dimandiro. Otros han alimentado hogueras como cosa de risa. Gosto los tomantallé. No quisiera que la iglesia venga a reprocharnos. Dios guía al hombre, pero nunca se ha sabido que dicte sus principios al rey. Rey, ahora un payaso guía la suerte de un reino, ¿o prefieres que te llame artista? Y un dictador guía la suerte del espíritu y no tiene ninguna gracia. Dios dicta sus decisiones a los hombres a través de su iglesia militante y particularmente a través del Santo Padre, el Papa. Yo. Y los obispos que son sus representantes calificados. Ah, tú y tus calificados pretenden hacernos creer que todo se resolverá bajo el amparo de la iglesia. ¿Qué es de modo? Bien conozco yo de estas circunstancias en las que Dios inventa malos como ejemplo de lo que no se debe hacer. ¿No vas a decirnos que todo lo que ha ocurrido ha sido para salvaguardar el reino y la iglesia? No estoy en condiciones de ocuparme además del cielo, pero sí debo reconocer que a veces el precio de mantener un orden es muy alto. ¿Has tenido todos los medios necesarios para crear el infierno mismo? De esta no te salvas. Serás excomulgado. Debo recordar a su reverencia que soy un buen hereje y no aspiro a la vida eterna. Ese es tu pecado. ¿Quién habla de pecado? ¿Qué sabes tú que es pecado y que no lo es? La única votación que conozco se dio en la elección de Papa. Y estuvo amarrada. Ese es tu pecado. Al menos al pueblo le damos su carnaval una vez al año para que se desfogue. Sí. Y mientras los payasos y los dictadores hacen el carnaval, ¿qué le queda al pueblo? No le queda otra cosa que hacer el papel de un buen espectador. Oh, he visto un Cristo quemado que lloraba. Oh, prefiero el resucitado. Dicen que los pueblos necesitan pan y circo. Ah, y tú les das el circo. Y su eminencia reparte los mendrugos. Alimento espiritual, comunión, fe en el futuro, el más allá. Gregorio I, ve. Acércate. Más cerca, Gregorio I. Sube. Más cerca. Quizá nos necesitamos. Nos necesitan, dirás. Entonces,
No se hable más. Amén. Amén. Su santidad. Ah, que Dios ilumine tus pasos. Su santidad, Gregorio I, el Papa. ¿Qué tienes? ¿Qué tienes? ¿Qué te pasa? No sé. No sé. Estoy como... como pulverizado por dentro. Como extremando la vida. Puedes ponerse como extraño y lejano. No, no, no. He tenido un sueño. Suspendido los ojos en la nada, encontré unas palabras deshilachadas que no se reconocen, partidas. ¿Qué soñaste? ¿Qué son esas palabras? Manos como fantasmas agitados eran las palabras, partidas, deshilachadas. ¿Pero qué soñaste? Soñé que era presidente de la República. ¿Presidente? Sí, presidente. Fue terrible. Era inaudito. Me siento culpable de muchas cosas. Ser presidente con todo lo que significa es más bien triste. Claro. Claro, ser presidente es como tener en las manos la catástrofe. Es una trampa y quedar atrapado en esa historia. Es como tener la costra en el hueso. Sí. El vientre te atormenta. Esperas que pronto la piel se asome a la luz que anuncia la madrugada. Dame un poco de agua. Por favor, dame agua. Ser presidente es traicionar a la gente, entregarse como ofrenda de nada sin recompensa alguna. En fin, si uno pudiera cambiar las cosas. Tu rostro y tu piel, como un aire desolado. Presidente. Los sonidos dictan un desconsuelo. Gime un carnaval patético. Y toma tu agua, presidente. Tus pies se hacen míos. La calle se petrifica, dejando mi rostro en medio de este griterío, en medio de este carnaval. Dame más agua. No me dejes dormir. No me dejes dormir. Mi sueño era...
terrible. Tranquilo, tranquilo. Duerme tranquilo. Yo velaré tu sueño para que no sueñes cosas feas. Para que no tengas pesadillas. Para que no tengas malos sueños. Duerme tranquilo. Un enjambre de aguijones. Sus lancetas levantadas producen pánico. Al místico no le sirven sus bulas de salvación. Y grita como poseso. La muerte se relame sus labios lascivos. Ya sin pudor se contorsiona la muerte. Que fue el día, se fundieron los reyes y príncipes con los prelados principales de la iglesia. Yuxides están los designios de Dios. Apótesis son tan grandes que nos condujo a quienes debíamos. Asístole para preservar y velar por los intereses de la iglesia y del Estado. Está Justin. Abundi maestre, todo para la iglesia ofrendus. Quien busca el reino de Dios, anur del norue, obtiene el resto por añadidura, asturban. Feliz yo, que he logrado sellar el juramento de nuestro augusto símbolo, religión y reino. Entonces juntos celebramos con un gran festín. Y vimos que eso era bueno, en verdad estaba bueno. Tan bueno estaba, porque en verdad que estaba bueno, hombre, hombre, oh, lady, tan bueno estaba, que no reparamos en maldad alguna. Y las cometimos todas. Sendo pecamino, tan bueno estaba, que no reparábamos en pecado alguno. Sea que así sea, nadie está en consejo de mí.
poder está en nuestras manos. Y de nuestras manos no pasará. No pasará. ¿Por qué se amotinan las gentes y los pueblos piensan cosas vanas? Porque creen que tienen derechos. Cuando en verdad no tienen, sino que someterse a la voluntad que dicta la Santa Madre Iglesia. De modo que echa tu suerte entre nosotros. Tengamos todos una bolsa. Abre tu boca con sabiduría. Landidor, mi estruendo, mi espíritu desmaya. Lundo siendo, haz resplandecer tu rostro sobre tu siervo. Oscurdán, tengo miedo. ¿Dónde estás, señor? Tengo miedo de la oscuridad y del vacío que me rodea. Haz brincandules. ¡Qué bien huele todo en esta mañana primaveral! Algo huele mal cuando todo huele tan mal. ¡Cuánta calma hay en palacio! ¡Cuánta calma! La calma puede ser un mal presagio. Petrungo, Petrungo. Petrungo, Petrungo, Petrungo. ¿Pasa algo, Petrungo? No, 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 su majestad. No pasa nada. Por supuesto que no pasa nada. Mío, mío,
no era más que una neurosis pervertida que circulaba por mi cómica cabeza como un dios desmesurado, agobiante, sin más rezo que el que resulta pegajoso en el cuerpo. ¡Súbditos de este reino! Felizmente, nuestros aliados y protectores nos darán las herramientas necesarias y no permitirá Tilburgestón tu estorbendo cierre, sus consejos y directivas. ¡Vivan los símbolos de nuestra monarquía! ¡Viva nuestro reinado, que hoy se reinstaura tras tres trindus y mandí! Juana, Pedro, Sebastián, Luisa, todos, todos. Si se silencia el mundo, no es que así tenga que suceder. Los niños en un hoyo, como en una honda boca de piedra, se pondrán a ensayar otras edades, esperarán otros lenguajes envejecidos y apuntarán una cifra en su cuaderno. Se ensancha el vientre y se acrecienta. La carga se hace más pesada. Mi tierra, mi país se agita. Con su ocupación a cuestas, la maestra sin atinar con su docencia, sin saber si debe ser madre o maestra, o ser las dos cosas a la vez. La maestra se precipita al sacrificio para mentar que todo no es sino cuestión de la cruz y de la herida del costado y de los clavos. Niños, con la aritmética corriendo vertiginosamente, para encontrar los padres desamparados. Si se silencia el mundo, no es que así vaya a ser. Se golpearán el pie y la mano, se descenderá en la tierra, muy abajo. No habrá contemplación. Se contarán todos los días, sin dejar de sustentar los meses. Se tendrá previsto que se empilen los dientes con la boca, con todos los acentos y servicios, para lograr que se entienda su diálogo. La pregunta se ha de sujetar con tinta desmesurada, como atada a otro cuerpo, como descendiendo de las últimas letras, con una tristeza de hace mucho, casi al borde de la pena. Alerta y en silencio, que el padre vigila su labor cumplida,
alerta y en silencio, que la patria se ha puesto a repartir lo que a los animales les toca de esta energía, lo que a las plantas también les toca de esta energía, lo que a las plantas también les toca de esta energía. Alerta y en silencio, que se reparte con rigor. El hueso pronuncia todos sus recados. El hueso aprendió de su pelo y su codicia. El hueso se sujetó a la carne y a la vida. Alerta y en silencio. Digo en silencio como pronunciando dos letras en el llanto. De lo palpable ha de quedar la construcción de la pirámide de piedra. Y aún del hoyo de la profunda piedra quedarán las habladurías. Alerta y en silencio, si mi brazo desciende a mis costillas, si las fisuras del viento y la pena suenan, si es oscuro, si la comarca se ha llenado de pesares de la tierra, si hay alarma en las mínimas puertas, si yo no llego a tiempo y nadie aparece y tienes miedo de los signos sin decoro, si la patria se oscurece, si se silencia el mundo, escudriña la tierra, búscala, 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 escudriña la tierra de la misma letra parecida y seremos capaces de pronunciar la siguiente palabra, de incorporarla, de decirla.